Royal Arctic Linep umiarsuaa ukiumut naggataarluni nioqqutissanik pajulluni ippassaani Tasiilamiippoq. Juullertinnagu pajuttoqaqqinnissaa anguniarlugu atsiornernik katersisoqaqqammerpoq. Ingasappallaassaqimmat massakkut siusinnermut umiarsuaq kingulleq tikittoq, taava aallaruni aatsaat qaammatit arfineq-marluk qaangiuppata umiarsuaqaqqittussaavugut. Tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Arnat spiralilersuinermi eqqugaasimasut maanna Danmarkimiittut tarnip pissusianik ilisimasalimmik aqqaneq-marloriarlutik oqaloqateqarsinnaalerput. Oqaloqateqarsinnaaneri siullermik marlunnut killeqaraluarput. Akunnerit 12 naammangerujussuartut eqqugaasimasut ilaat isumaqarpoq. 2 tiimi ila amerlanertigut atortarparput soorlu katsorsaasut immitsinnut ilinniarluta. Henriette Berthelsen Danmarkimi najugaqartunut ilaavoq. Akuersititseqqaarnani spiralilersuinermi eqqugaasimasunut Danmarkimi najugalinnut akeqanngitsumik tarnip pissusianik ilisimasalinnit ikiorserneqartariaqartut aallaqqaammulli oqariartuutigisarpaa. Oqaloqateqarnissamullu neqeroorut akunnernut 12-nut sivitsorneqartoq danskit peqqissutsimut ministeriata annguppaa. Pisimasut ajoraluartumik allanngortissinnaanngilagut, kisianni arnat inuunerminni ingerlariaqqinnissaminnut tapersersorneqarnissaat ikiorneqarnissaallu isumagisinnaavarput. Taamaammat aaqqissuussineq annertusivarput kalaallillu arnat Danmarkimi najugaqartut nalaasimasaminnik annernartumik suliarinninnissaannut ikiorlugit tarnip pissusianik ilisimasalimmit oqaloqateqarnissamut periarfissippagut. Aallaqqaataani soorunami nuannaajallaqaanga, ukua 12 tiimi pitsaanerup 2 tiiminngaanniit. Uanga 2 tiimi taakkua misilereernikuuakka naammanngilluinnarami ila ammarsaaginnarsinnaallutik. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqarsinnaaneq akunnernik 12-nut sivitsorneqaraluartoq Henriette Berthelsenip ajuallaatigaa. Ajuallappunga, siullermik nammineq toqqarsinnaanngilara kinaasinnaanersoq. Uanga pisariaqartikkakku uanga kalaaliigama allaanerusumik eqqarsartariaaseqarlunga misigissuseqarlungali pikkorissumik, uanga kulturinik ilisimannittumik katsorsartikkusukkama, kisianni Falkiminngaanneersoq psykologit ilai misilittagaqanngivissut taakkua atussavakka. Akunnerit 12 naammangerujussuartut Henriette Berthelsen aamma isumaqarpoq. Aqqusaarnikuusakka taakku ukiorparparpassuit ila ingerlanerani, qisuariaateqarfigalugu ila misigisaqarfigisorpassuarnik uanga inuuninnut sunniuteqarnikuugami suliannut, attaveqaatinnut ilaquttannut, uanga peqqissutsinnut timikkut sorpassuillu taamaattumik 12 tiimit naammanngilluinnarput. Neqeroorut 2027 tungaanut periarfissiivoq. Tamanna ataqqinninnginnerujussuusoq Henriette Berthelsen isumaqarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu Danmarkimi torturofre qanermaanna ila nunani allaninngaanniit naalliutsinneqarnikuusut timikkut tarnikkullu Danmarkimi Rigshospitalimi centereqarpoq killeqanngitsumik ikiorneqarsinnaallutik. Uanga aqqusaarnikuusakka ataqqinnitsumik pineqassaguma killeqanngitsumik ila pineqartussaagaluarpunga taakkua katsorsaasut aalajangersinnaallugu maannakkut ila naammassivoq. Kisianni taamaannginnera ataqqinninnerunngilluinnaqqissaarami. Ajuallaatigivara taanna. 1966-ip 1970-illu akornanni spiralilersinneqartut 4500-juupput. Qulequtarisarput tikipparput. Royal Arctic Linep umiarsuaa ukiumut naggataarluni nioqqutissanik pajulluni ippassaani Tasiilamiippoq. Juullertinnagu pajuttoqaqqinnissaa anguniarlugu atsiornernik katersisoqaqqammerpoq. Ukioq manna umiarsuaq kingulleq ippassaani Tasiilameeqammeraluartoq nioqqutissanik amigaateqartoqulernissaa Tasiilarmiut ernumassutigilereeraat atsiornernik katersisoqarnerani aaqqissuequtaasoq Nuka Pivaat oqarpoq. Ingasappallaassaqimmat massakkut siusinnermut umiarsuaq kingulleq tikittoq, taava Aallaruni aatsaat qaammatit arfineq-marluk qaangiuppata umiarsuaqaqqittussaavugut. Royal Arctic Linep umiarsuaanik ukioq manna 14-eriarluni Tasiilamut nioqqutissanik pajuttoqartoq ukiullu tulliani aamma taama amerlatiginissaat pilersaarutaasoq ingerlatsinermut pisortaq Aputsiaq Lynge oqarpoq. Maajip qaammataani aatsaat umiarsuaqaqqissammat atsiornernik katersisoqarpoq. Allagaqariarluta rallimut atsiornernik katersivugut, taava ippassaq nassiuppagut rallimut atsiorsimapput 373. Upernarartorneranimi Tasiilami pisiniarfinni pisiassat ilisivii imaarulluinnarsinnaasartut Nuka Piivaat oqarpoq. Manniit, yoghurtit, qallersuutit, ilaatigut immuit, igaassat, sorpassuarnik amigaateqalertarpugut, imaaruttorujussuusarpoq. Tasiilarmiut ulluinnarni atukkatik naammaginagit immikkoortitaasutullu misigalutik saqqummertarnerat siullermiilinngilaq. Pitsaanerusumik sullinneqarusuppugut aamma tusaaneqarusukkaluarpugut uagut aamma Kalaallit Nunaat sinneratulli aamma pilersorneqarusukkaluarpugut, kissaatigut tusarniarneqalaarlit naammagittaannarsinnaannginnata. Pilersuisup pisiniarfiini nioqqutissat KNI A/S-imiit nassiussat rallimiit assartorneqartarput. Tasiilamut immikkut ittumik pajuttoqassagaluarpat tamanna nuannaarutigiinnarsinnaasallugu KNI A/S-imi nioqqutissaqarnermut ingerlatsivimmi pisortaq Nanna Lynge Isaksen oqarpoq. Tasiilarmiulli atsiornernik katersisut ukiup tulliani maajip qaammataata tungaanut naammagittartariaqassasut Royal Arctic Linep akissuteqarneratigut erserpoq. Ukioq manna angalanerup sivitsorneqarnissaa atorsinnaasumik umiarsuassaqartinngilarput. Umiarsuit piffissami angalaffiusumi piffissat ilaanut aalajangersimasunut attartugaasarput, suliassanullu allanut pilersaarusiorneqareersunut ingerlaqqittarlutik. Taamaattumik decembarimi umiarsualeeqqinnissatsinnut ajoraluartumik periarfissaqanngilagut. Tasiilarmiulli suli aqqutit allat atorlugit nioqqutissanik pajunneqarusukkaluarput. Decembari aallartinnerani suli umiarsuaqarluarsinnaagaluarpugut maani. Kissaatigigaluarparput taamaattumik decembari aallartinnerani pajunneqaqqinnissarput nerisassanik, amigaatitsinnik amigaataalertussanillu. Suliarli tamaanga killikkunanngilaq. Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Ittimanngiiu Bianco Jensen ukioq naatinnagu Tasiilamut nioqqutissanik pajuttoqartariaqarnerarlugu attaveqatigiinnermut naalakkersuisumut ammasumik allagaqaateqarluni aamma noqqaassuteqarpoq. Sisimiuneersoq angut 38-nik ukiulik nukappiaqqanik arfineq-marlunnik 13-init 17-inik ukiulinnik kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut unioqqutitsisumillu videoliorsimasutut ukiuni sisamani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani sisamanngornermi ullaap tungaani eqqartuunneqarpoq. Angut siorna aprilip 17-ianiilli tigumiallarneqalersoq pillugu eqqartuussivik politiillu aatsaat siullermeerlutik suliaqalinngitsut Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Unnerluutigineqartoq pinerluuteqarnermi assingusumi ilisimaneqareersoq pineqarpoq. Taassumalu tarnikkut qanoq inneranik misissuinermi nalunaarummi meeqqanik kajungerisaqartutut nalilerneqarnini ilisimavaa. Taamaammat unnerluussisussaatitaasut angutip paarineqartussanngortinneqarnissaanut apeqqut eqqartuussivinni misilinneqarnissaa pingaartippaat. Kisianni Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata angutip paarineqartussanngortinneqartariaqarnissaanut navianaateqarnera qulakkeersinnaanngimmagu tamanna tusaatissatut tiguarput. Containeri 40 inigineqarsinnaasut Tasiilamut tikipput. Inuit namminneq initaarnissaminnut sungiusarnerminni piffissami sivikitsumi inigisinnaassagaat Kommuneqarfik Sermersuup allaaserisaqarpoq. Containerit arfineq-pingasut massakkut piareersarneqaleruttorput, containerinilu 40-usuni 32 ilaatigut inuusuttunut inissiatut atorneqassapput. innuttaasut namminneq initaarnissaannut tapersersuinerup ulluinnarnilu akisussaassuseqarluni inuunissaannut ikiuiniarnerup iluaqutaanerata takunissaanut qilanaarpugut. Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut inunnullu innarluutilinnut ataatsimiititaliami siulittaasoq Justus Hansen oqarpoq. Containerimi ataatsimi inuk ataaseq aappariinnulluunniit inissaqarpoq. Containerillu arfineq-pingasut novembarimi decembarimiluunniit iserterfigineqarsinnaanngornissaat naatsorsuutaavoq. Kalaallit Arsaattartut Kattuffia KAK ataatsimeersuaqqammerpoq. Kenneth Kleist siulittaasutut ingerlaqqippoq siulersuisunullu nutaanik isertoqarluni. Ataatsimeersuarnermi siulersuisunut ilaasortanngorput Aaron Jonathansen, Looqi Svane, John Ungu Thorsen aamma Alex Hermansen. Politikkikkut siunissamilu anguniakkat nutaat ilaatigut uku sammineqassapput. Meeqqat inuusuttullu ineriartortinneqarnissaat, klubbit tapersersorneqarnissaat, unammersuarnermi aaqqissuussinerit regioninut tulluarsagaasut pitsaasut nutaat aamma klubbit akimorlugit oqaloqatigiittarnerup qaninnerulernissaa. Maanna Alaskaliannginnitsinni Gazami nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Israelimiut sakkutuuisa Gazami qaartartumeerisaqattaarnerini qaartartut qaanngitsoornikut suli siumugassaapput. Hamas Israelillu sakkuaakkunnaarallarnissamik isumaqatigiissuteqareerneranni Palæstinamiut qimaaqqareerlutik angerlarsimaffigisimasaminnut uteqqittut ilagaat ilaqutariit Hatsukkut. بقينا في الجنوب وجينا هان، فاجأنا لقيت فيها أنا صاروخ. Kujataatungaanneereerluta uteqqikkatta qaartartoq igeriuttagaq maani nassaarigatsigu tupaqaagut, takullugu meeqqakkalu ersiorpugut. Saniligut aamma ernumapput, qaartartormi tonsit marluk missaanni oqimaassuseqarami angeqaaq, iluanilu qaarsinnaasunik suli imaqarluni. صاروخ وزنه 2 طن. Qaartartut qaarneqanngitsut angissutsimikkut assigiinngitsut tuusintilikkuutaat qarmakut akornanni, najugaqarfiillu akornanni sumi tamaaniittut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. 13-inik ukiulik, Sennaa, ilaquttani igasinnaaniassammata qisuttarnermini qaartoorfigitippoq. راحوا شدوا الورق واللي Meeqqat ikumatitassatsinnit qisuttarput. Qaarpallattumik tusaariasaarpunga, takorloorsinnaanngilara meeqqakka eqqugaasut. Qaarfiusumut apuukkama meeqqat ajoqusersimasut arlallit nassaarivakka, erneralu aamma ajoqusersimavoq. أولاد أخويا كلهم يعني حواليه. بقت معزقة. Alaskami illoqarfiit Kipnuk aamma Queen Kilingkok oktobarimi anorersuarujussuarnerani qarsutsiffiupput. Najugaqartullu qimagussorneqarput. Amerlasuullu uteqqikkusunngitsut Kipnukimeersoq Louise Paul oqarpoq. A lot of people have claimed they're not returning. They don't want to do this again. Amerlasuut uteqqinniarnatik oqaatigaat, assinganik misigisaqaqqinnianngillat. Ukiakkut qarsutsisoqartuaannarpoq, massakkutut ingasatsigisumik pisoqassanngikkaluarpalluunniit ukiut ingerlanerini silap kissatsikkiartornera takuarput, anorersuillu annertusiartorput ajorsiartuinnavillunilu. See this pipe stick through the wall? Qimagussorneqartut amerlasuut angerlarsimaffimminnut uternissaminnut sivikinnerpaamik qaammatit 18-it utaqqisariaqassasut Alaskami guvernøri Mark Dunleavy nalunaarpoq. Queen Kilingkokimeersup Daryl Johnip illoqarfitsik nunamut qaffasinnerusumut nuunneqarnissaa oqartussanit sulissutigineqarnissaa kissaatigaa. Kinguaariimmi tulliuttut eqqarsaatigai. I'm not thinking about myself. Uannut eqqarsaatiginngilanga, kinguaariit tulliuttut eqqarsaatigivakka, uatsitut misigisaqartikkusunngeqaakka. We went through. Ullumi ulloq tassaavoq inuit ulluat, tamanna ICC-p 2006-imili aalajangiummagu atuutilerpoq. Erfalasorpullu pisortatigoortumik siullerpaamik ullumikkut ammuneqartalerpoq. Alaskami, Canadami Chukotkamilu ulloq aamma malunnartinneqartarpoq. Ullormi matumani Issittumi ingerlaavartumik qangarsuaaniilli piunerput eqqaaniutigineqartarpoq. Naalagaaffiit arlariit akornanni inooriaatsitigut assigiinngissuserput ataqatigiinnerpullu nersorneqartarluni. Inuit ataatsimoornerat piorsarsimassuserput oqaatsivut akiuussinnaassuserpullu nalliuttorsiutigisaripput Inuit Issittumi Siunnersuisoqatigiit ilaatigut taama allapput. Inuit ulluat nunatsinni pisortatigoortumik erfalasulerfittut aalajangiunneqarnera tulluusimaarutigalugu angusarlu pingaarutilik nuannaarutigalugu Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiit nalunaarutigaat. Inuit ulluat malunnartinniarlugu Nuummi inngertartut peqatigiiffiat tamanut ammasumik Nuup Katersortarfiani aqagu kalaaliminertortitsillunilu sammisaqartitsissapput. Silassaq saqqummiunneqareeriarpat aallakaatitassiaq appiguk isiginnaarneqarsinnaasoq qilanaartuutigisinnaavara. Unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.